Oca olmaq pek qıyın ve mesüliyetli iştir. Lâkin Gülnara oca içün bu balalıq çağınıñ arzusı yerine keldi. O, öz sevimli zenaatı boyunca çalışa. Selâm aleyküm, balalar! Saba şerifleriñiz mubarek olsun! Bugün biz sizlernen qırımtatar edebiyatı derstemiz. Defterleriñizni açıñız. Al-azırda oca Aqmescitteki dörtünci mektepte qırımtatar tili ve edebiyatı boyunca dersler bere. Talebeler onı pek seve, vazifelerini ise memnüniyetnen becereler. Bir kobelek oçaqına bağçalarda kezerdir. Ayrılğanlar, qart zambaqlar bu melekti bezirdi. Bezmey onıñ altın ipek qanatları, tüyleri, salte öper, ohşar edi tülpanları, gülleri. Gülnara oca öz işine bütün göñlüni bere. Derslerinde yañı usullarnı qullanıp, olarnı yengil ve meraqlı yapa. Talebeler de ana tili derslerine ğayret ile baqalar. Bugün ise biz sizlernen Noman Çelebicihannıñ ömüri ve icadınen tanış olaycamız. Balalar, diqqatıñıznı celp etiñiz tahtağa. Baqıñız, bu fotosuretlerni köresiñizmi? Köresiñiz, yahşı. Dersimizniñ epigrafımız nasıl eken? Keçmişni unutsañ, kelecegiñ olmaz. İstidatlı oca aytqanına köre, talebeler çeşit cumhuriyet yarışlarında iştirak etip, müim yerlerni qazanalar. Biz ise, olar ocasını er daim böyle quvandıracağına ümüt etemiz. Ocanıñ özüne ise, böyle mesüliyetli işinde büyük muvafaqiyetler tileymiz. Sayğılı vetandaşlar, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Efirde Milliy qayğılar programması ve men onıñ alıp barıcısı Ediye Memetova. Bugün bizim programmamıznıñ mevzusı til ve edebiyattır. Şu til ve edebiyatqa sevgi aşlamaq vazifesi kimge ait aceba? Ebet, mektep ocalarınadır. Şu sebepten biz bugün bizim studiyamızğa Aqmeçitte yerleşken dördünci mektepte ocalıq etken Gülnar ocanı teklif ettik. Gülnar oca, studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Gülnar oca, siz kerçekten de alicenap iş beceresiz. Amma men bellesem, biz bugün çoq müim şeyler aqqında laf yürsetecemiz, amma başta bir, mına bu istek, oca olmaq, Ebet, kimse içün sır degil, biz beraber ta Taşkent zamanda bir aliy oquv yurtunda oquğan edik. Yaşayış yolları öyle, nasıl aytayım, öyle başlandı ki, men aliy oquv yurtuna kettim, siz ise mektep balaçıqlarına aqıl ögretip başladıñız. Em tek aqıl degil de, til ve edebiyat boyunca. Ne sebepten, buña ne sebep oldı? Ocalıq, balalıq çağımdaki arzularım. Tap dört-beş yaşlarında olğanda, men öyle belleyim, çünki endi aqlımda bardır bu, bar edi bu şeyler. Taşkent şeerinde yaşağan edik. Tap Uraldan kelgen masamız bar edi. Sandığımız bar edi. Olarnıñ üstünde öz oyuncaqlarımı oturta edim. Ayuvlarımnı, tavşanlarımnı ve olarğa masal ayta edim. O vaqıt rus tilini bilmey edim. Bizim qorantamızda aslı rus tilinde kimse laf etmey edi. Temiz yalıboy şivesinde, ayserez tilinde. Tekaran ösken soñ, özüm oqup yazmağa ögrengen soñ, Endi öz faaliyetimni, ocalaq, ocalıq faaliyetimni devam ettim. Menim birinci sınıf odam bu bizim evimde, evimizdeki azbarımız edi. Anda sıralar tizip, kiçkene balaçıqlarnı, qomşu balaçıqlarnı oturtıp, olarnı böyle ögrete edim. Yazmağa, oqumağa, işte, özümi oca belley edim. Endi menim birinci tahtam, bu sovet devrinde balaban masalar bar edi. O masalarnıñ ortasını alıp, divarğa dayandırıp, borunıñ yerinde de bir kireç parçasını, kireç taşnı alıp yaza edim. İşte, böyle anam Qartanam ayta ediler, Ğaliba bu qız oca olacaq, aslı bizim sülâlemizde ocalar yoq. Maña er kes qarşılıq bildire, men daima öyle bir fikirdem, til, bu birinciden ana-babanıñ vazifesi. Yani, bala evde ana tilini eşitmedimi, mektepte ögrenmege oña qıyın olacaq. Lâkin, ebet, bu meni fikirim. Siz oca olaraq ne aytıp olar ediñiz bu aqta? Elbet, biraz ağırca kele. Neçün desem, mına sınıf taqımlarda. Balalarnıñ seviyesi farqlana. Bazı bir balalar qırımtatar tilinde temiz laf etken balalar bar. Olarnıñ arasında tilini añlağan balalar bar, amma bir laf, bir ağız laf bilmegen balaçıqlar bar ve aslı qırımtatar tilini bilmegen, añlamağan balalar da bar. Oca ne qadar mektepte yahşı ögretse, amma eger bala evde Müit, müit yaratılmasa, müit olmasa, evde ana-baba balanen laf etmese, bir şey olmaz. Bizler keçenlerde imtian qabul ettik aliy oquv yurtuna ve öyle bir hulâsalarğa keldik, balalarnıñ bilgileri zayıf, Afsus ki, çoq yazıqsınam, acınıqlı bir alda, olardan men bellesem on faizi keregi kibi bilse, bu yahşı. Mına bu vaziyet nege bağlı? Tilniñ, til ve edebiyat boyunca saat meselesine kelgende, ne qadar saat ayırıla? Qaçıncı sınıftan qaçıncı sınıfqace ögrenile? Qırımtatar tili şimdi mekteplerde birinci sınıftan başlap on birinci sınıfqa qadar ögrenile. Episi mekteplerde, yani tek siziñ mektebiñizde? Yoq, qırımtatar balaçıqları olğan mektepte. Mına endi yañı standartlar, VGOST standartları boyunca aftada üç saat ayırıla qırımtatar tili ve edebiyatına. Bu üç saatnı oca böle qırımtatar tiline ve qırımtatar edebiyatına. Misal olaraq, bir yarım saat til, bir yarım saat edebiyat. Bir yarım saat edebiyat. Ya da eki saat til, bir saat edebiyat. Mına bu üç saat degeni, tek qırımtatar balaçıqları olğan mektep. Bu milliy sınıf aqqında laf kete. Yani milliy mektep. Men bunı añlap olamayım, men bellesem teleseyircilerimizge de meraqlı olacaq. Tek milliy sınıf degil, em milliy mektep degil. Eger qırımtatar balaçıqları olsa, o yañı standartlar boyunca, mına VGOST standartları boyunca üç saat ders oquv planlarından üç saat ayırıla. Kimge bağlı mına bu üç saatniñ ayırılması? Mektep müdirinemi? Yoq. Ya da bizim vezirlikkemi? Şimdi VGOSTtan birinci, altıncı sınıflar keçe. Mına kelecek bu sene altıncı sınıflar, olar da VGOSTqa tüşe. Mına bu sınıflarda üçer saat. Yedinci sınıftan yuqarı fakultativ derslerimiz, anda bir saat. Qırımtatar tili ve edebiyatına bir saat ayırıla ve bu bir saatni, elbette, bu pek az, bu pek az, bu bir saatni biz bölemiz qırımtatar tiline ve qırımtatar edebiyatına. Aftada bir saat. Aftada bir saat. Yedinci sınıftan on birinci sınıfqa qadar. Doquzıncı sınıfqa qadar. Doquzıncı sınıfqa qadar. Doquzıncı sınıfqa qadar. Onıncı, on birinci sınıflarda endi profil sınıflar başlana, profil sınıflar açıla, elbet, zenaat boyunca endi mekteplerniñ planlarına esaslanıp, endi er bir mektepniñ öz oquv planı bar. İşte, kimerde bir bir buçuq saat, kimerde bir eki saat ola. Mına, kelecek sene mına bu oquv yılında bizde on birinci sınıfqa eki saat ayırıldı. Bu eki saatnı men qısmet olsa bölecem, bir saat qırımtatar tili olsa, bir saat edebiyat. Ufaq olsa da inkişaf, doğrumı? Bir, elbet. Fakultativ degeni bu sekizinci ders ya da mına bu saba saat yedide olğan nulevoy ders deyler oña? Yoq, öyle dersler yoq. Şimdi yañı qanunlar boyunca öyle dersler olmamalı. Bu derslerden soñ altıncı ders bittimi, yedinci ders demek bu bizim qırımtatar tili derslerimiz. Bizim balaçıqlar qala yedinci derske fakultativ olaraq, qalğanları episi evge raat-raat qaytalar, öylemi? Elbet, elbet. Bu ebet men bellesem doğru degil, doğrumı? Bugünde-bugün Qırım yarımadasında bizim acayip qırımtatar tilimiz devlet tili olaraq tayinlendi. Men bellesem mına bunı işke keçirmek içün bizler mıtlaqa bu şeyni episini yañıdan baqıp çıqmaq kerekmiz. Em de mına bu ariza yazmaq Mektepte, eger meni balam mektepte, özüniñ ana toprağında qırımtatar tilini ögrenmege istese, oña mıtlaqa kerek ariza yazmağa. Er bir qırımtatar ariza yaza ve qırımta ana-babalar ariza yazalar mektep memuriyetine ve qırımtatar tilini ögrenmege isteseler, demek öz arizalarda öz isteklerini bildireler. Mına devlet statusı barım? Demek bu devlet statusına köre Öyle bir til aqqında qanun çıqarılması kerek. Eger bu til aqqında qanun vaqtına ve keregi kibi çıqarılsa, o zaman bizim balaçıqlarımızğa da kerek olmacaq, em de. Men bellesem, tek qırımtatar balaçıqları degil de, Qırımda yaşağan er kes, men bellesem, bizim tilimizni añlamağa borclu. Sen mında yaşap da bizim tilimizni añlamasañ, bu çirkin bir nesnege aylanacaq, doğrumı? Qısmet olsa, öyle olur. Öyle öyle ümüttemiz. Elbet. İnşalla. Ocalıq asılında ağır bir vazife. Men pek yahşı añlayım bunı. Mektep balaçıqları, olar, olar daa añlamaylar, neni isteyler, neni istemeyler, doğrumı? Olar erişmege isteyler. Til ve edebiyat dersleri bar. Nasıl etip olarnı meraqlandırmağa mümkün? Mında ana-babalar da qarşı çıqalar da bazıda. Mına bu mesele, bu pek böyle bir pıtraqlı, qıyın mesele. Allağa biñ şükürler, bizim mektebimizde öyle masqaralıq yoq. Eger öyle bir duyğular peyda olsa ana-babalarda, Siz onı başından kesesiz. Olarnen laf etemiz, telefonlaşam, özüme davet etem sınıfıma, añlatam, kösterem. Elbette, öyle şeyge yol bermemek kerekmiz, çünki Epimiz bilemiz, bu kimsege sır degil, millet til olmasa. Til bar, millet bar. Millet bar. Til öldimi? Millet de, Alla köstermesin. E, onıñ içün güzel ibaremiz bar, Tilini unutqan, ilini unutır. Onıñ içün, elbette, bu topraqnıñ saipleri olmaq istesek, ana Vatanımızda serbest yaşamaq istesek, er bir Qırımtatar rus tilini bilmek kerek. Er bir bala, onıñ içün ana-babalarğa aytam, eger mektepte qırımtatar tili dersi olsa, tek bizim mektebimizde degil, başqa mekteplerde de, saqın masqara olmañız, ariza yazıñız da, balaçıqlarıñıznı til bilgisinden Marum etmeñiz. Elbet, elbet. Çoq aytamız, ögrenmek kerek, ögretmek kerek, ana-babalarğa bağlı ve ilâhre. Amma balaçıqlar taraftan tilge ürmet duyulamı, yoqmı? Olar özlerini qırımtatar dep sayğanlarından öyle bir ğururlıq sezelermi? O qadar vatanperver balalarımız ki, olar derslikke kelgende quvanam. Qapını açalar, selâmlaşıp, dersleri olmasa da, qapını açıp, Qırımtatar tili edebiyatınıñ odasınıñ qapısını açıp selâmlaşalar. Can yürekten, mına bir tedbirler olsa, bu tedbirlerge pek yahşı azırlanalar, yahşı azırlıq köreler. Ana-babalar da, eger balalarımız bizim işançımız olsa, ana-babalarımız bizim tayançımız, olar da yardım qolunı uzatalar. Onıñ içün böyle yahşı kelecek nesilimiz, çünki endi bizlerden soñ Qırım olarnıñ qolunda olacaq. Pek bahtlımız aslı, pek güzel nesilimiz, kelecek nesilimiz bar. Sezile, duyula, avesliknen qırımtatar tili derslerine keleler. İç te de ağır demeyler, ögreneler. Ağırlanmaylar mına bu yedinci ders olğanına? Yoq. Evge keteyim degen istek peyda olmaylarmı? Yoq, bizim mektebimizde öyle şey yoq. Keleler, yedinci derslerde oturalar, çalışalar. Çalışalar, vazifelerini becereler. Elbette. Soñundan başqa, mına mektebimizde başqa fenler arasında saat az, bir saat olsa da, yarım saat olsa da, mına biz başqa fenler arasında konkurentlik yapamız. Bizim balaçıqlarımız olimpiadalarda, yarışlarda Mına, cumhuriyette birinci, ekinci, üçünci yerni qazanıp keleler, ğalip çıqalar. Mına bizler oquğan zamanda, aqılıñızda bardır, mutlaqa kitap satın almağa mot edi. Nasıl fen olsa olsun, bizge o ileride kerek olacaqmı, yoqmı, biz asıl farq etmeyip onı mutlaqa satın ala edik. Mına baqıñız, ne qadar acayip kitaplarımız bar. Biz oquğan zamanda öyle şey yoq edi, kerçekten de. Elbette yoq edi. Bizler sürgünlikte, facia başımızğa tüşkeni sebebinden bizler mecbur oldıq ğurbetlikte dünyağa kelmege. Amma kel-kelelim, şükür Allağa, qayttıq Vetanğa. Böyle bir kitaplarğa nail oldıq. Balaçıqlar kitap oqumağa sevelermi, yoqmı? Mektep dersliginen qullanalar. Amma kimerde bir güzel-güzel dülber kitaplarnı ketireler. Anda bir qızçıq yaqınlarda Yusuf Bolatnıñ romanını ketirdi. Alim romanı. Alim romanını ketirdi. Soñundan endi eski, mına-mına yırtlaycaq, yıpranğan. Onı qaydan aldıñ desem, vay, bilesiñizmi, onı qartanam o qadar saqladı, onı gazetniñ içinde, pek muqaddes bir kitap, sen onı saqla da, böyle çantana qoyıp yürme. Yoq, men sizge kösterecek edim, dedi. Elbette, balalar kitap oquylar. İşte balanen balağa bağlı. Olar asıl nege emiyet çoqça bereler, neni ziyade seveler, til ya da edebiyatnı? Öyle bir faiz olaraq köstermege mümkünmi, yoqmı? Ediye hanım, kene de balanıñ merağınen bağlı. Bazı balalar tek qırımtatar tilini seveler, lâkin olar em tilini, em edebiyatnı menimseyler. Amma kimer bala tek edebiyatnı begene, tek mına duyula, Til derslerine dersine başqaca azırlana, edebiyatqa başqaca. Kene de yuqarı sınıf talebeleri olar ziyadece qırımtatar tilini begeneler. Amma beşinci, altıncı sınıf talebeleri elbette anda masallar, lâtifeler, efsaneler, tamam olarğa kerek olğan Olarnı meraqlandırğan şey. Elbet. Şimdi kitaplar pek çoq. O qadar güzel, dülber dersliklerimiz bar. Men öz ocalıq faaliyetimni 94-nci senesinde Taşkent devlet pedagogika institutınıñ qırımtatar tili ve edebiyatınıñ bölügini bitirgenimnen Qırımğa köçip keldim. Nasıl kirdim şu mektepke, işte, bugünki künge qadar dörtünci mektepte çalışam. Lâkin menim ocalıq faaliyetim tekaran evelce başlanğan edi. Mına Taşkent şeerinde 58-nci mektep bar edi. İnstrumentalnıy. Bizler anda epimiz ameliyatnı keçken edik. Alime oca Memetova. Alime oca, Alla sağlığın bersin. Elbet, bizim. Doğru, epimizni ögretken, doğru yolğa qoyğan. Ocamız, e. Eyi. Refat oca, Refat Asanoviç Gocenov birinci mektep müdiri edi. İşte Alime oca Memetova Qırımğa köçip kelgen soñ anda da Tekaran çalışmağa sırası keldi. Qısmet oldı, e? Qısmet oldı, e, anda da Yahşı. çalıştım. İşte, deycegim, mına, o zaman kitaplarımız bar edi. Eski derslikler, mına, Gafur Gulâm neşriyatında basılğan dersliklerimiz bar edi. Amma Qırımğa köçip kelgende derslik yoq edi da. Mına bu gazet parçalarını alıp. Metinlerni mustaqil şekilde qıdırıp, Ağır edi. Elbet. Yahşı, Yıldız mecmuamız bar da, bu eserlerni andan ala edik. Ya kseroks da yoq edi da. Onı epsini qolnen yazıp. Şimdi endi raat-raat. Qaramaniy iş becerdiñiz, maşallah sizge. Tek istek olsun, doğrumı? Tek istek olsun. Bugün tek istek olsun. Ebet, 94-nci senelerni hatırlasaq, Bugünki imkânların o vaqıt asıl esamesi yoq edi. Elbet. Ocalıq vazifesi, bu alicenap bir vazife. Sizden körüne ki, siz memnüniyetliknen bu şeyni beceresiz. Asıl men bellesem, bütün ömüriñiz boyunca bir kere yazıqsınmağandırsız Yoq. bu yolğa mingeniñizni. Özümni pek bahtlı insan dep sayam. Başqa iş becermege bilmeyim, em de istemeyim. Tek ocalıq. İleride qısmet olsa, mına bu bizim til ve edebiyatımıznıñ meselesi kerek yolğa minse, bizim kelecegimiz daa parlaq olur. Doğrumı? Elbet. Gülnar oca, studiyamızğa teşrif buyurğanıñız içün çoq sağ oluñız. Mına fırsatnen faydalanıp, bizim teleseyircilerimizge nasıl tilekleriñiz olur edi? Sevimli talebelerim, mezunlarım, Elbette, balaçıqlarıma, mına ya qısmet olsa, yañı oquv yılda büyük, yüksek muvafaqiyetler tileyim. İşleriñiz oñdan kelsin. Ana-babalarğa da, bütün vatandaşlarıma qaviy sağlıq, a, lâkin birinciden sabır tileyim. Sabırnıñ tibi sarı altın. Keliñiz, beraber olayıq er daim. Tilimizni, dinimizni, urf-adetlerimizni unutmayıq. Vatanımıznı can-yürekten seveyik, mına Noman Çelebicihannıñ Qarılğaçlar duası eserinde ocanıñ soñki sözleri böyle edi, Balalarım, eger siz ana-babañıznı, Yaradanıñıznı severseñiz, qırımtatar tilini de seviñiz. Bu til bizim tilimiz, dülber, güzel tildir. Tilimizni keliñiz beraberlikte yahşı ögreneyik, can-yürekten Vatanımıznı seveyik ve bu Vatannıñ vatanperver insanları olayıq. Sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, programmamız soñuna yetti. Keliñiz, kene de aqıllarımıznı toplap, evel zamanlarda olğanı kibi ocalarğa ürmet, sayğı degen şeylerni yañıdan tikleyik. Çünki unutmayıq ki, bizim kelecegimiz tamam olarnıñ alicenap işlerine bağlıdır. Kene de hatırlatmaq ister edim, bugün programmamıznıñ musafiri, Tamam bu alicenap vazifeni becergen. Balaçıqlarımızğa til ve edebiyatqa sevgi aşlağan, tenbiyelep doğru yolğa qoyğan dördünci mektep ocası Gülnar oca edi. Bizlernen olğanıñız içün çoq sağ oluñız, subetimizge qoşulğanıñız içün kene de sağ oluñız. İleride efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız, evleriñizge eyilik, sağlıqlar olsun daima. Sağlıqnen qalıñız.